Ne'ebé, senhores deputados, por favor, sira ne'ebé iha ne'e tuur iha fatin para ami verifika quórum, hodi fó seguimentu ba ita-nia atividades. Muito obrigado pela atenção. Temos 38 deputados, mas deputados ne'ebé ke ha'u rona husu klarifikasaun la iha ne'e. Komu iha quórum, ha'u fó ba governu para atu prepara. Tuir loloos, 28 intervenientes, ba 3 minutos são 84, mas ha'u fó 30 minutos, señór ministru. Ba asuntus ne'ebé mosu iha audiénsias la hatán iha ne'e. Presiza volume halo debate. Porque senão ita la sai husi ne'e. Ne'ebé ha'u agradese tebes ita-nia konsiderasaun, otimiza ita-nia tempu i orsamentu ne'e ba asuntus ne'ebé liga ho orsamentu. Ne'ebé ke fora de ida-ne'e segunda, terças, señór Vise-Ministru dos Assuntos Parlamentares mós iha resposta barak ona. Ne'ebé limita ba asuntus sira-ne'e de'it. Ne'ebé ha'u halo favór, señór Ministru, tempu ita-boot nian. 30 minutos. Prezidente, obrigadu. Meza, señór Primeiru-Ministru, deputadu sira. 30 minutos, ha'u sei la to'o, ha'u sei fó balun ba iha SEATOU sobre ida merkadu. Sira balun ohin ha'u esplika tiha ona, ha'u bele esplika fali mós sei la simu. Iha kestaun ida ohin, ha'u-nia Ministru Agrikultura la iha ne'e. Iha ne'e sobre ida 10 dólar ne'e. Se iha informasaun bele hakerek diretamente ba ami. Tanba akompañamentu tratór sira ba fila rai ne'e, la'ós sira ba mesak. Sempre akompaña, a komunidade oferese hahán ne'e loos. Tanba sira hahú 7 horas, 5 horas sira tenke para. Ho regras ne'ebé iha, tratór sira ne'e tenke fase tiha hotu maka tama ba iha sentru. Ne'ebé ida-ne'e mak ha'u bele responde. Ohin deputadu Joaquim ho Bianco nian dehan avaliasaun kondisoens mínimas atuál munisípiu halo saida, servisu delegasaun territoriál 19 ho órgauns autónomu ualu iha kraik, fiskalizasaun iha kraik bele haree, la'o ka la la'o. I horibainhira ha'u fahe tiha ona livru ba, antes ita atu tama ba ASEAN, ita tenke dijitaliza ita-nia territóriu nasionál halotu tiha ona, ha'u entrega ba ilustre deputadu sira, i se iha tempu bele bolu ami mai para ita ko'alia ba malu, ou ita bele ba iha munisípiu, depois ita halo justifikasaun dehan loos duni ka lae. Rai iha Viqueque ne'e loos duni, komunidade oferese rai ba ospitál ne'e mós iha, la'o hela, i doadór sira maka finansia hela programa ne'e iha Viqueque. Rai ba edifísiu Asembleia ou munisípiu iha Viqueque, 2 até 10 hectares, ne'e teste de rai halo ona. Viqueque, Aileu, Ermera, Likisá, Baucau, Bobonaro, Manatuto, prosesu iha CAFI hela, tanba mais de 5 milhões tenke ba. Câmara das Contas fó previstu i foin daudaun semana kotuk ho Ministru MP ami diskute hela ida-ne'e. Atu lalais para bele halo ona prosesu de aprovizionamentu i konstrusaun sira-ne'e bele la'o daudaun ona. Iha Same ha'u hanoin estrada nasionál, ne'ebé Ministru Obras Públikas responde tiha ona. Munisípiu sira tanba orsamentu labele liu 500 mil. Tanba ne'e mak iha lista orsamentu PDIM ohin ha'u fó hotu iha ne'e, bele depois ne'e bele ba halo fiskalizasaun ba programa PDIM ho programa PMDS. Komersializasaun, hanoin ne'e, horibainhira ita hotu akompaña tiha ona, kuandu ita la autoriza fatin ida, intervensaun polítika haruka bele tama, ne'ebé ha'u ida-ne'e ha'u la presiza atu esplika fila fali. Sobre ida ohin, sobre iha Maliana, Bobonaro, Xina ida fornese sasán, tau plaka. Iha ne'ebá, iha, depois, ha'u ohin ha'u esplika tiha ne'e primeiru, tuir loos ha'u lalika esplika. Mais de 10 mil dólares ne'e kotasaun, prosesu aprovizionamentu por kotasaun halo iha suku. Sira bele ba iha uluk, kuandu loja sira iha kraik, sira mai foti iha Dili, fornesedór. Mas ida-ne'e ha'u anota hela, depois ha'u sei ko'alia ho PAM sira. Tuir regras PMDS nian. PDIM, para kualifikasaun, depois sei iha ajuste diretu. Hanoin ohin sobre edifísiu munisípiu sira teste rai halo tiha ona, i ida Viqueque la'o hela. Ha'u entrega fali merkadu. Ohin deputadu Kalau mak husu. Mas ha'u-nia intervensaun horisehik ha'u dehan tiha ona, merkadu Manleuana la'o hela. Konstrusaun Manleuana ne'e hanoin atu hasai sira husi rotunda aeroportu ne'ebá. Mas depois ita bá rejistu fali, númeru ne'e sa'e tan. Entaun ita ho ministru MPA bá ona ho CAFI, atu tau tan bloku rua iha rai ida iha ba merkadu Manleuana. Hanoin deputadu Kalau hatene tanba nia uluk servisu ke munisípiu Dili, rai sira-ne'e entrega hotu ona. I to'o ikus ema halo uma, tanba ne'e mak ami hein ho bloku ne'e rua ita bele konsege hatama sira hotu iha merkadu Manleuana, i merkadu Taibesi hela estudu ida ho komérsiu indústria, ita hatene duni kondisaun sira-ne'e la di'ak. Estrada hotu iha laran, buat hotu se Manleuana remata mak ita haree ne'ebá, i sei taka mós estrada sira-ne'e para asesu ne'e ba merkadu de'it, i atu organiza ona tolok kraik, 5, 6 horas hanesan tenke taka para ema bele hamoos. Hanoin ida-ne'e mak ha'u bele responde, i SEATOU bele ko'alia sobre ida merkadu Taibesi. Maibé ha'u iha ne'e se ami bá halo karik prosesu ne'e, ita-boot sira mós labele halo hamriik fali kotuk, lae, ita dudu malu hotu, to'o ikus ami mak sei ulun fatuk moras. Obrigadu barak. Muito obrigado, senhor ministro. Ainda tem SEATOU, halo favór. Obrigado, senhora Presidente do Parlamento. Composição da mesa, senhor Primeiro-Ministro, membru governu sira hotu, senhor distintus deputadu sira. Ha'u la ko'alia barak, ha'u fó atu hatán de'it ba senhora deputada, senhora Bendita, ho senhora deputada Maria. Kona-ba karreta sira para estrada, depois de orsida SEATOU sei halo liña de korresaun ho PNTL, liuliu tránzitu, i no mós DNTT, Ministériu Transporte e Comunicações, para depois ita bele haree situasaun. Tanba iha ne'ebá iha rai Kiazé nian ne'e, parte mai laran ne'e balu mamuk hela, para depois ita bele organiza took oinsá para kalan sira bele hatama sira-nia karreta ne'e para iha laran para labele para fali estrada para ita tuur fali estrada ne'e halo kria fali kemacetan iha ne'ebá. Segundu, kona-ba merkadu laran, iha ne'ebá ha'u sempre bá haree hela i ha'u husu para depois aban ita halo tiha ona servisu limpeza jerál ne'e, depois mak ita bá halo servisu iha merkadu laran ne'ebá. La presiza atu esplika ne'e, depois ha'u tama bá maka ha'u ho kolega sira, ekipa konjunta bá haree para depois ami bele organiza para sira labele mai okupa fali fatin ida ka ou estasionamentu karreta nian ka motór nian, sira tama bá fa'an iha laran. Entaun, ita hatene katak ita-nia vendedór sira ne'ebé mak ita muda husi espasu públiku sira, sira bá hotu iha merkadu, só sira ne'ebé mak ikan ho ai-fuan sira ne'e mak balu-balu sei iha dalan ninin, mas seluk ne'e bá hotu iha ne'ebá mak fatin ne'e sai. I nia engarrafamentu maka'as iha laran ne'e tanba iha loron sábadu ho domingu, loron kraik ne'e maka ita tama mós la di'ak. Mas ita tenke kaza para atu bele hamutuk para ita hadi'a ita-nia merkadu ne'e. Agora, kona-ba estrada ne'ebé maka metin liu iha Taibesi, tanba karreta barak maluk sira iha ne'ebá hela, hela tiha iha laran, karreta para iha estrada, orsida ko'alia ho señór Ministru Obras Públikas, para depois ami bele haree took sa'e ba Aituri laran nian ne'ebé mak ohin deputada Benita husu ne'e, para depois ita bele haree ho karreta aat sira tau iha dalan ninin ne'e, para ita bele buka crane para ita hi'it sai tiha karreta aat sira-ne'e para fó espasu ne'e ba ema seluk bele la'o. Se lae, karreta aat mós iha tiha dalan ninin, depois maluk sira karreta para iha uma la iha, sira para hotu estrada klaran, lokraik ita sira-ne'e fila ba ita-nia uma ka ou kalan ita la'o mós la di'ak. Entaun, ami hakaas an hela, i señór Ministru ne'e bele ajuda tulun crane para ami bele SEATOU ho ekipa konjunta, liñas ministeriais sira ne'ebé mak tama iha SEATOU nia liña de koordenasaun ne'e, ami bele halo servisu iha tempu lokraik ba to'o kalan. Tanba loron ita halo servisu, balu-balu la iha fatin. Entaun, ita uza tempu lokraik to'o kalan ne'e, mak ita foin halo servisu di'ak, ita haree situasaun. Tanba ne'e mak ita husu para hotu-hotu tenke koopera, para depois ita bele hadi'a ita-nia sidade. Agora, se ita halo servisu mak la koopera ne'e, ne'e ladún di'ak. Tanba ne'e mak ita mai hela ho moto ida dehan katak servisu nonook, rezultadu mak barullu. Ha'u hanoin hanesan ne'e de'it ha'u-nia intervensaun tanba ha'u fó fila fali ba señór ministru ou ba ofisiál. Obrigadu. Adu, governu remata ona, ne'ebé ita prepara ba vota, tanba la iha propostas, prepara ba vota, distintus deputadus. Toka tiha lai sinu, não é? Distintus deputadus, ita ba vota ba orsamentu da Autoridade Municipal de Bobonaro. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigada. Resultado da votação ba orsamentu do município de Bobonaro: a favor 44, kontra 0, abstensaun 18. Hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba orsamentu do município, Autoridade Municipal de Covalima. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Votasaun ba Autoridade Municipal de Covalima nia orsamentu: a favor 43, kontra 0, abstensaun 20, hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba Autoridade Municipal de Dili. Quem vota a favor, kontra, abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu da Autoridade Municipal de Dili: a favor 43, kontra 0, abstensaun 20, hodi nune'e orsamentu pasa. Ita prepara ba vota ba Autoridade Municipal Ermera nia orsamentu. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Senhores deputados, está aqui dentro, tem que votar. Senhor deputado David. Muito obrigado. Resultado da votação ba munisípiu Ermera nia orsamentu: a favor 44, kontra 0, abstensaun 19. Ne'ebé orsamentu ba Autoridade Municipal de Ermera pasa. Ita prepara ba vota ba Autoridade Municipal Lautém nia orsamentu. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu da Autoridade Municipal de Lautém: a favor 46, kontra 0, abstensaun 17. Hodi nune'e orsamentu pasa. Ita prepara ba vota ba orsamentu do município de Liquiçá. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Muito obrigado, já está. Rezultadu votasaun ba Autoridade Municipal de Likisá, a favor 45, kontra 0, abstensaun 18, orsamentu Likisá nian pasa. Ita prepara ba vota ba Autoridade Municipal Manatuto nia orsamentu. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba orsamentu do município de Manatuto, a favor 44, kontra 0, abstensaun 19, orsamentu de Manatuto Municipal Manatuto pasa. Ita vota ba Manufahi nia orsamentu. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba orsamentu munisípiu Manufahi, a favor 45, kontra 0, abstensaun 18, nune'e orsamentu pasa. Ita vota ba munisípiu Viqueque ninia orsamentu. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba orsamentu Viqueque nian, a favor 48, kontra 0, abstensaun 15. Distintus deputadus, afinál ita mós ta'uk ita-nia eleitores iha munisípius. Muito bem. Ne'ebé orsamentu Viqueque nian pasa. Ya. Oke, ba tuda. Iha pedidu pontu de ordem, deputada Maria Angélica Rangel da Cruz. Prezidente, la'ós ta'uk. Ami koerente ho ami-nia deklarasaun sira katak povu iha baze mak presiza osan. Tanba ne'e ami koerente, ami vota a favór ba iha munisípiu balu. Balu ami la vota a favór, tanba la koerente ho ami-nia pedidu. Obrigada. Distintus deputadus. Oh my God. Ha'u taka ona pontu de ordem, por favor. Ita presiza tempu, otimiza ita-nia tempu. Tuirmai, ita tama ba Agência de Desenvolvimento Nacional, ne'ebé iha proposta rua, mas ita verifika. Sorry. Administração dos Portos não tem propostas, ne'ebé a senhora secretária procede à leitura. Administração dos Portos de Timor-Leste. Ita kontinua. Tuirmai, Administração dos Portos de Timor-Leste, salário e vencimento, 1.580.389, bens e serviços, 2.902.119, transferências públicas, zero, capital menor, zero, capital de desenvolvimento, zero. Total, 4.482.508. Obrigada, Prezidente. Em registos, vamos à votação. Sim, sim, sim. Distintus deputadus, prepara ba vota ba Administração dos Portos de Timor-Leste. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba Orsamentu Administração dos Portos de Timor-Leste, a favor 45, contra 0, abstenção 18, orsamentu pasa. Agora ita hakat ba Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál, ha'u presiza konfirma. Iha pedidu pontu de ordem, señór deputadu Marcos. Obrigadu ba Prezidente. Boa tarde ba Prezidente, kompozisaun meza, señór Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, membrus do governu, distintus, distinta deputadu sira. Iha proposta 19, ami retira, maibé orsida sei iha proposta ida para submete ba iha, ba Ministra Finansas. Hodi ida-ne'e ami retira ami-nia proposta 19. Entaun, númeru 19 retira. Entaun, señora sekretária, ba sira ne'ebé ke la iha propostas, halo tiha hotu leitura, se la iha pedidu de esklaresimentus, ita sei ba vota. Ne'ebé halo favór, a senhora verifika onde é que não tem propostas, já está tudo retirado. Halo favór. Agência de Desenvolvimento Nacional, salário e vencimento, 2.376.371, bens e serviços, 854.545, transferências públicas, zero, capital menor, 185 mil, capital de desenvolvimento, 679.452. Total, 4.095.368 dólares. Agência de Promoção de Investimento e Exportação de Timor-Leste, IP. Salário e vencimento, 642.125, bens e serviços, 717.637, transferências públicas, zero, capital menor, zero, capital de desenvolvimento, zero. Total, 1.359.762 dólares. Tecnologias de Informação e Comunicação, IP. Salário e vencimento, 869.667 dólares. Bens e serviços, 660.356. Transferências públicas, zero. Capital menor, 450 mil. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 1.980.023. Agência Nacional para Avaliação e Acreditação Académica. Salário e vencimento, 215.591. Bens e serviços, 306.719. Transferências públicas, zero. Capital menor, zero. Capital de desenvolvimento, 100 mil. Total, 622.310 dólares. Arquivo e Museu da Resistência Timorense. Salário e vencimento, 1.131.690. Bens e serviços, 1.646.542. Transferências públicas, zero. Capital menor, 50 mil. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 2.828.232. Arquivo Nacional de Timor-Leste. Saláriu vensimentu, 334.560. Bens e serviços, 241.853. Transferências públicas, zero. Capital menor, 30 mil. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 606.413. Autoridade Aviação Civil de Timor-Leste. Saláriu e vensimentu, 645.658. Bens e serviços, 179.555. Transferências públicas, 45 mil. Capital menor, 6 mil. Capital de desenvolvimento, 80 mil. Total, 956.213 dólares. Autoridade de Inspeção Alimentar e Fiscalização da Atividade Económica, Sanitária e Alimentar. Saláriu e vensimentu, 1.137.768. Bens e serviços, 782.247. Transferências públicas, zero. Capital menor, 100 mil. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 2.025.015. Autoridade Nacional de Comunicação. Saláriu e vensimentu, 769.743. Bens e serviços, 363.213. Transferências públicas, zero. Capital menor, 20 mil. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 1.152.956. Autoridade Nacional do Petróleo. Saláriu e vensimentu, 3.961.599. Bens e serviços, 4.600.446. Transferências públicas, zero. Capital menor, 736.660. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 9.258.705. Centro Logístico Nacional. Saláriu e vensimentu, 706.286. Bens e serviços, 3.601.827. Transferências públicas, zero. Capital menor, zero. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 4.308.113 dólares. Continua, tamba númeru 3 retira, 89 também está retirado. Ok. Centro Nacional Chega IP. Saláriu e vensimentu, 566.646. Bens e serviços, 645.805. Transferências públicas, 140 mil. Capital menor, zero. Capital de desenvolvimento, 108 mil. Total, 1.460.451. Centro Nacional de Emprego e Formação Profissional Tibar IP. Saláriu e vensimentu, 609.844. Bens e serviços, 797.333. Transferências públicas, zero. Capital menor, 95 mil. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 1.502.177. Centro Nacional de Formação Profissional Becora IP. Saláriu e vensimentu, 459.648. Bens e serviços, 519.058. Transferências públicas, zero. Capital menor, 45 mil. Capital de desenvolvimento, 45 mil. Total, 1.068.706 dólares. Centro Nacional de Reabilitação. Saláriu e vensimentu, 300.393. Bens e serviços, 451.479. Transferências públicas, zero. Capital menor, 8.990. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 760.862. Comissão Anticorrupção. Saláriu e vensimentu, 1.394.805. Bens e serviços, 624.427. Transferências públicas, zero. Kapitál menór, 275 mil. Kapitál de dezenvolvimentu, zero. Totál, 2.294.232. Comissão da Função Pública. Saláriu e vensimentu, 1.908.752. Bens e serviços, 908.350. Transferências públicas, zero. Kapitál menór, 150 mil. Kapitál de dezenvolvimentu, 121.377. Totál, 3.088.479. Comissão Nacional de Aprovizionamentu. Saláriu e vensimentu, 1.465.420. Bens e serviços, 496.014. Transferências públicas, zero. Kapitál menór, zero. Kapitál de dezenvolvimentu, zero. Totál, 1.961.434. Comissão Nacional de Eleições. Saláriu e vensimentu, 1.234.988. Bens e serviços, 1.143.462. Transferências públicas, 6.017 mil. Kapitál menór, 282 mil. Kapitál de dezenvolvimentu, 277.922. Totál, 8.955.372. Conselho de Imprensa. Saláriu e vensimentu, 404.759. Bens e serviços, 448.322. Transferências públicas, zero. Kapitál menór, zero. Kapitál de dezenvolvimentu, zero. Totál, 853.081 dólares. Obrigada, Prezidente. Muito obrigada, senhora secretária. Foram 19 instituições, ne'ebé se permite, ita bele fó três, dois, um, ne'e ba duas vezes de'it se iha inskrisoens iha ne'e ona, ne'ebé ha'u husu para mensiona instituisaun ke refere, para hodi bele organiza malu. Ne'ebé hahú kedas ho señór deputadu Antoninho Bianco. Ha'u la hatene 19 ne'e, ha'u iha 19 minutu ka halo sá, tanba ne'e ita halo diskusaun espesialidade. Ne'e la jeneralidade. Ne'ebé ha'u hakarak husu lai Prezidente, 19 instituisaun ha'u ko'alia minutu hira? Se ita-boot mesak halo ba 19 instituisoens, entaun la fó ba sira seluk ona. Ou ita-boot iha dúvida iha ida ou iha ida, ne'e? Se tem dúvidas em tudo, uau. Ne'ebé ha'u fó 3 minutos, espera, deixa concluir, senhor deputado. O senhor tem dúvida em qual das instituições? Ne'e para ha'u bele fó 3 minutos i ha'u fó ba três, dois, um, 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 ne'e vezes dois. Se ha'u fó ba hotu-hotu ita la sai husi ne'e. Ne'ebé ha'u agradese tebes tanba ita la iha audiénsias. Ita iha debate. Ne'ebé ema konkorda iha fiskalizasaun, deputadu pode ir fiscalizar. Ne'ebé dala ida tan respeitu tomak, ita iha reprezentasaun iha komisões hotu-hotu, se ita mai husi komisaun ida pergunta todas as comissões, é um bocadinho difícil. Ne'ebé ha'u fó 3 minutos para ita refere ba ida ne'ebé. Muito obrigado. Prezidente, audiénsia ne'e ami iha ne'e komisaun C ho D dala ida de'it, ne'ebé detalladu husu la iha. Tanba ami-nia área ne'e ba fali komisaun C hotu kedan. Tanba ne'e mak audiénsia ne'e ami la husu asuntu seluk ne'ebé ke ami-nia área. Entaun iha tempu agora diskusaun espesialidade ami tenke husu. Ne'ebé ha'u husu fali, konfirma ita-boot, ita hakarak 3 minutos vezes 19, restu ha'u la fó ona. Pode ser? Ita-boot mak ko'alia mesak em nome da bancada da Fretilin, bele fó. Tanba nune'e, distintus deputadus, iha semana oin loron boot iha ita-nia oin. Tanba ne'e mak ohin ha'u aprova hela konvite husi buat lubuk ida. Ne'ebé ha'u husu ita otimiza ita-nia tempu. Ha'u la taka dalan, porque debate ho governu fiskalizasaun ainda é permitidu. Ne'e mak ita mai halo hotu iha debate do orsamentu, ha'u husu deskulpa, ha'u sei la permite. Ne'ebé kabe husi deputadu, quer falar 19 minutos vezes 3, é 19 vezes 3, faz favor. Mas restu ha'u taka hotu. Muito obrigado. Quer? Tuir ita-boot nia orientasaun de'it. Obrigado. Halo favór. Ha'u hili ida ne'ebé ke ha'u atu ko'alia. Primeiru ne'e, Komisaun Nasionál Aprovizionamentu. Ha'u hakarak hatene katak iha prosesu ne'e, projetu hira maka através sistema aprovizionamentu, prosesu ne'ebé ke balu adjudikasaun. Lista tenke ida-ne'e ha'u atu hatene tanba liga ba ida-ne'e, ha'u mós haree fortalesimentu instituisaun, ita tenke haree sistema ida agora ne'e, projetu ne'e 1000 tal. Entaun iha instituisaun sira ne'ebé ke atu tau matan, kualidade ka la kualidade, obra sira ne'ebé ke ministériu barbarak ne'e ne'e, tenke forsa de traballu mak determina, forsa de traballu la'ós nomeasaun polítika. São pessoas que ho esperiénsia, kualifikadu, para atu tau matan projetu ne'e barbarak ne'e. Entaun ne'e liga ba ADN. Tanba ita haree katak instituisaun sira ne'ebé ke balu atu nomeasaun polítika, nomeasaun polítika sira-ne'e, sira bele tau barak mós, sira labele halo buat ruma. Maibé ida-ne'e mak tenke husu projetu barak, maibé ema sira ne'ebé ho esperiénsia para tau matan para bele, ita bele dehan, parlamentu la iha ema para atu bele tau matan, ne'e politikamente, maibé kestaun tékniku para atu avaliasaun kualidade obra, liga ho volume traballu, ho volume orsamentu ne'ebé tau ne'e, ne'e mak importante. Maibé prontu, iha audiénsia la hetan hirak ne'e, liu de'it. Buat rua ne'e iha ligasaun ADN, Komisaun Nasionál Aprovizionamentu i grande projetu hirak ne'e mós iha. Tanba ne'e mak hirak ne'e importante. Ha'u dehan donu projetu sira, ministériu sira ne'e mós instituisaun sei fraku hela hotu. Até ke ne'ebé. Tanba ne'e mak ha'u-nia preokupasaun hirak ne'e atu foti iha ne'e. Liga ba seluk, ha'u-nia Ajénsia Nasionál Avaliasaun Akreditasaun Akadémiku. Prontu, ha'u hanoin iha parte ne'e importante tanba ita liga ba ema barak tinan-tinan halo graduasaun, maibé ho nivel ida be ita bele dehan ajénsia nia servisu ne'e para atu bele oinsá maka prodús, ema dehan, matéria ne'ebé ke liga ho asuntu kampu de traballu. Te ida-ne'e liga ho ministériu sira ne'ebé liu tiha ona, maibé ajénsia ida-ne'e tenke fó papél importante. Katak ministériu ka ou instituisaun sira mak atu harii ne'e, labele naran harii de'it, maibé tenke haree ho didi'ak para atu bele nune'e para atu bele kualidade ensinu i depois ema sira ita prodús. Sentru formasaun sira ha'u hakarak tibar ne'e, pelumenus anualmente ne'e, nia prodús ema hira i aproveitamentu ema sira-ne'e, i será ke iha ligasaun ho emprezáriu sira ne'ebé rai-laran ho liur ka lae. Ou pesoas ita prodús, la aproveitamentu, até ke ita-nia rai ne'e, ita-nia sentru formasaun forma, i ema rai seluk mai domina ita-nia rai ne'e. Ne'e mak tenke haree didi'ak, tenke ita prodús ema, mas aproveita mós tenke aproveitamentu ita-nian. Se lae, ita halo sentru formasaun, maibé pesoas iha Tibar ka iha Becora ka, ita la aproveitamentu. Maibé prontu, tanba tempu be, ha'u labele ko'alia ba hotu-hotu, ha'u to'o de'it iha ne'e, molok haree ha'u iha segunda ronda para minutu ida tan para atu hato'o. Obrigadu. Bele, ha'u rejista. Senhores deputados, matéria Komisaun D nian, ita mai husu fali iha plenária, oh my God. Ita halo audições. Komisaun D, ha'u não sei, mas ha'u konfirma de'it. Tanba matéria Komisaun D nian, ke ita-boot sira fiskaliza. Tuirmai, señór deputadu Joaquim dos Santos. Boa tarde, señór Prezidente. Iha asuntu rua liga ba ajénsias, Autoridade Inspesaun Alimentár, liuliu problema sanitária i alimentár. I segundu, kona-ba investimentus no esportasaun. Ida seguransa, inspesaun ba alimentár i fiskalizasaun. Señór Primeiru-Ministru, ha'u rejistu to'o ita ukun an to'o ohin loron ne'e. Kauza ida be provoka ema mate ne'e tanba ita-nia instituisaun ida-ne'e ho saúde la funsiona, liuliu iha vijilánsia sanitária ne'e. Ita tama iha Xina, iha loja sira-ne'e ita la haree karimbu be saúde ne'e la iha. Ne'ebé ema komu hakarak, ema iha nesesidade han, ne'e han de'it, mas ita-nia governu la kontrola. I liga ba esportasaun, ha'u iha pergunta ne'e. 2026 ne'e governu atu esporta saida, kuantidade hira? Konkluiu, señór deputadu, ou terganggu ho mikrofone? Ainda tem 1 minuto e 48, ita fó tempu ba sira iha leten. Kontinua, señór deputadu. Kona-ba investimentu i dezenvolvimentu ekonómiku iha área be ajénsias de promosaun i investimentu esportasaun Timor-Leste ne'e, ha'u-nia pergunta ohin ne'e. Iha 2026 ne'e, ba to'o, ba oin ne'e, governu atu esporta saida ho saida de'it i ho kuantidade hira? Pergunta mak ne'e. Tanba durante ne'e ita gasta osan, gasta osan. Mas rezultadu ne'ebé ita hein ne'e, ita sei lamas bá, lamas mai de'it. Agora ne'ebé 2026, ha'u hanoin tenke deklara buat ruma konkretu. Katak a partir 2026 ba oin, orientadu mak ne'e. Importasaun foos menus tantus por sentus, esportasaun foos por tantus por sentus. Kamii tantus por sentus. Numaran tantus por sentus. Por aí fora. Be ami hakarak hetan resposta ba ida-ne'e. 2026 ba oin, ita esporta saida saida ho kuantidade hira. I bele redús ona importasaun. Liuliu iha artigus ba nesesidades be família sira-nian. Ba indústria bele dehan boot, mas se bele mós informa took. Muito obrigado. Tuirmai, senhora deputada Helena Martins Belo. Obrigada ba tempu, boa tarde ba Prezidente, ba kompozisaun da meza, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ho ministru sira, kolegas, karu kolega sira, Buibere no Maubere. Primeiru, ha'u hakarak atu ko'alia kona-ba iha Komisaun Anti-Korrupsaun ninian, ne'ebé ita haree iha média katak vise komisaun, vise-komisáriu anti-korrupsaun bá partisipa iha eventus polítikus sira. Ami-nia preokupasaun oinsá ninia independénsia no imparsialidade ba iha ninia knaar rasik ne'ebé ita hatene katak ida-ne'e Komisaun Anti-Korrupsaun. Ida-ne'e signifika katak nia bá partisipa iha eventus partidus nian hanesan ne'e ne'e, nia, ita hatene katak ema sé de'it iha Timor ne'e hotu-hotu iha partidu. Maibé kuandu asume ona kargu hanesan ne'e, la podia bá marka prezensa iha fatin sira hanesan ne'e. Se lae ema hatene katak, afinal de contas, tau ema para bá tuur de'it, mas ema, partidu ida-ne'e ninian mak tenke bá para atu akomoda malu. Ne'ebé ita haree bá, hanesan baibain ita-nia públiku hatete kawan amankan kawan. Ne'ebé husu oinsá bele esplika ida-ne'e. Kona-ba iha komisaun, ba iha sentru reabilitasaun, orsida ha'u sei fó fali ba ha'u-nia kolega kamarada Nuri Matu be. Ne'e, i ba ha'u reforsa nafatin iha AFAESA ninian, ita haree katak iha Dili laran la'o maka'as halo duni inspesaun, maibé temporariamente de'it. La iha kontinuidade. Entaun, ema sira ne'ebé fa'an sasán ne'e mós hatene kuandu sira mai, entaun mak sira fó tau ona be produtu sira ne'ebé di'ak ne'e iha oin. Depois sira fila tiha, i kuantu mais Xina sira-ne'e iha stiker rasik ne'ebé kuandu hela maka sira tau fila fali, buat sira-ne'e prazu liu tiha ona, mas hela tau fila fali. Ida-ne'e ita-nia povu ladún hatene, i sira konsumu kleur, ba to'o tan iha suku aldeia ne'e oinsá. Ne'ebé prosesu oinsá maka ita bele halo servisu ida ne'ebé di'ak liu para labele lori impaktu negativu liuliu ba saúde ba ita-nia povu. Ida-ne'e maka ha'u hakarak refere. Obrigada, Prezidente. Muito obrigada. Tuirmai, senhora deputada Nurima Ribeiro Alkatiri. Muito obrigada, Presidente. Boa tarde, senhora Presidente e componente da mesa, senhor Primeiro-Ministro e membros do Governo, colegas deputados, buiberes e mauberes. Ha'u atu husu de'it klarifikasaun relasiona ho Sentru Nasionál de Reabilitasaun. Tanba durante audiénsia, sira levanta, sira hamutuk ho Ministra Solidariedade Sosiál levanta katak sira-nia orsamentu ba salárius e vensimentus hetan redusaun husi Ministériu Finansas, mais de 40%, kuaze 50%. I sira preokupa katak ida-ne'e bele afeta ba sira-nia dezempeñu durante tinan oin tomak, sira la konsege atu garante asisténsia ba kliente sira husi Sentru Reabilitasaun Nasionál, Sentru Nasionál Reabilitasaun. I ba ministra rasik husu ba deputadu sira husi komisaun se karik bele atu halo proposta para iha aumentu ba rubrika ida-ne'e, maibé tanba momentu ne'ebá la iha informasaun klaru tanbasá mak iha korte. Nune'e atu husu señora Ministra Finansas karik bele ajuda atu klarifika se ida-ne'e loos i tanbasá maka akontese, i se akontese duni, oinsá maka atu bele garante katak Sentru Nasionál de Reabilitasaun sei la iha impaktu husi korte ida-ne'e i se bele hala'o sira knaar nafatin. Muito obrigada. Muito obrigada, senhora deputada. Tuirmai, senhor deputado Antoninho Doutel Sarmento. Obrigadu ba tempu. Saudações revolucionárias. Ha'u ba de'it Institutu AIFAESA ninian, autoridade inspesaun ninian. Ita haree katak atuasaun barak ne'ebé AIFAESA halo, servisu ida ke buka deteta problemas tomak iha ai-han sira ne'ebé ita-nia komunidade konsumu, ne'ebé iha hotéis sira ne'ebé dezenvolve. Ha'u-nia problema ida ne'ebé maka ezije katak AIFAESA tenke iha servisu ida di'ak liu, maka la'ós atu deteta de'it hahán ne'e liu prazu ka halo nu'usá. Mas pelumenus AIFAESA tenke ho ninia ekipa tomak tenke buka atu halo servisu ida ne'ebé deteta formalin ida ne'ebé uza hodi injeta ba na'an sira. Injeta ba ai-han sira importasaun ninian. Tanba durante ne'e ita la hatene katak na'an sira-ne'e hakat to'o ba iha baze sira-ne'e ba iha suku sira. Ita la hatene katak se formalin ida tuir lei nutrisaun internasionál ne'e bandu labele uza formalin injeta ba na'an sira. Maibé saida mak akontese, na'an sira mai husi Xina, husi Brazil ne'e tenke tau ho formalin ida. Ho nia kímiku ne'ebé aas tebes. Entaun tenke deteta para oinsá maka ayam potong ida ita atu fa'an ba merkadu ne'e, ne'e nia durasaun ba loron hira. Sá tan nia bá to'o iha postu sira, nia durasaun ne'e loron hira para nia bele fa'an de'it. Ka nia tenke fa'an ba semana tomak. Tanba ne'e mak husu katak AIFAESA halo servisu ne'ebé di'ak ona, maibé tenke buka atu deteta di'ak liután ai-moruk sira ne'ebé mak uza ba hodi halo mistura ba na'an sira ne'ebé mak haruka ba merkadu. Tanba ita tama ona ASEAN, pelumenus ita-nia rain tenke iha kondisoens hotu-hotu para atu garante ida-ne'e. Tanba ne'e mak ita buka para oinsá maka ministériu ida-ne'e ba oin atu dezenvolve laboratóriu integradu ne'e para atu fasilita AIFAESA nia traballu ne'e di'ak liu ba kraik. Ha'u-nia ida-ne'e. Muito obrigado, senhor deputado. Ha'u taka ona rejistu, se permite, de seguida, o senhor deputado Dário Madeira. Obrigadu. Boa tarde, Prezidente. Boa tarde ba Exelénsia Primeiru-Ministru, membru governu hotu, kolegas deputadus. Ida-ne'e ha'u hakarak ko'alia la saida de'it ba be Ajénsia Nasionál para Avaliasaun i Akreditasaun Akadémiku ninian ne'e de'it. Tanba Ha'u la hatene servisu durante ne'e ba to'o ne'ebé, i saida de'it mak sira halo liga ba akreditasaun akadémiku ne'e. Tanba institutu barak ke loke, i universidade mós barak ona. Maibé dala barak ne'e sakrifika estudante sira. Sá kritériu mak sira tau iha ne'ebá para bele akredita, bele legaliza instituisaun ida ka, universidade ida ka. Ida-ne'e. Tanba dala barak, iha universidade balu ne'e la iha dosente ida. Dosente mai husi funsionáriu públiku ruma, sira tau oráriu ba aprendizajen ne'e ba fila fali tuku 6, tuku 7 kalan. Bainhira estudante kuandu sai husi sala aprendizajen ne'e, sira la hetan ona transporte públiku. I ne'e akontese barak iha Dili laran ne'e. Tanba ne'e ha'u husu para ida-ne'e ne'e, nia tenke haree didi'ak. Pelumenus ninia be dosente ne'e sufisiente para nia bele loke, ou bele aumenta tan ninia be naserse ne'e, ne'e la iha buat ida. Só ke ninia dosente sira dala ruma la iha. Até balu aproveita, ba iha tempu ida loron boot, hanesan loron finadu. Hanesan loron boot Natál ou tinan foun. Sira loke fila fali aprendizajen ne'e la'o nafatin fali iha universidade. Ne'e akontese iha fatin barak. Ida-ne'e ne'e, ajénsia be naserse ne'e, sira deskobre ida-ne'e ka lae. Se karik lae, ha'u alerta iha fatin ne'e para tenke tau atensaun ba ida-ne'e. Tanba universidade sira hanesan ne'e ne'e para buka osan husi estudante de'it, mas sira la iha be naserse para atu bele fó be naserse ba estudante sira. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it, obrigadu. Tuirmai, señór deputadu David Dias Ximenes. Obrigadu, Prezidente. Boa tarde ba Primeiru-Ministru, maluk deputadu sira, elenku governamentál, ho diretór sira ne'ebé iha. Ha'u atu husu de'it, favór, karik bele seguransa be ita-nia aeroportu ne'e, haree to'ok lai ba. Tanba parese-me ke aviaun sira atu halo aterrajen, manu pombu atrapalla mak ne'e. Ida-ne'e akontese, entaun ita problema. Parese-me ke ita-nia be Aerodili akontese ona dala ida karik. Ne'ebé haree to'ok fali buat ne'e. Muito obrigado, Prezidente. Tuirmai, señora deputada Olinda Guterres. Boa tarde, señora Prezidente Parlamentu Nasionál, señór Primeiru-Ministru, membru governu tomak, kolegas deputadus. Boa tarde ba hotu. Señora Prezidente, ha'u la iha liafuan atu kritika ou atu fó sujestaun ruma, maibé ha'u só hatete de'it hanesan ne'e. Liafuan sira ne'ebé kolega sira ko'alia ne'e, hanesan liafuan ne'e baibain. Baibain ita ko'alia, audiénsia ne'e kedas to'o foin daudaun kotuk ba ne'e ne'e, ita ko'alia nafatin de'it ne'e, la muda ida. Bele dada to'o kuda tali dala 10 mós nafatin de'it. Três, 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 dois, um. Ida-ne'e ita la kumpre. Di'ak liu fó nafatin três, três, dois, um, remata ita vota. Liafuan ne'e kuaze repete, repete liafuan sira-ne'e. La iha liafuan seluk. Krítika maka bá, hatún governu maka bá. Ida-ne'e orsida ha'u ko'alia ba ne'e, ha'u ne'e la di'ak, ha'u ema la di'ak, ha'u apoiadór. Ha'u ko'alia de'it duni, ita-boot sira ko'alia ha'u tuur nonook, ne'e ka? Ita-boot sira sente saida? Ukun mak seidauk ka oinsá? Ha'u ko'alia ita-boot sira hanesan be tensaun sa'e tiha fali. Tensaun sa'e ne'e kona-ba saida? Ha'u tuur imi-nia polítika? Ha'u la nonook. Ita-boot mak bele nonook, tanba ita-boot Fretilin. Ba ha'u nonook, ita-boot ha'u-nia boot. Ne'e mak labele. Ha'u tenke ko'alia tanba ita-boot sira kritika demais. Ita kaer ukun hotu ona, la'ós agora mak atu kaer ukun. Ema kaer ukun. Di'ak liu luta para 2022 ita ukun fali, ne'e mak bele. Agora ita mak tuur kritika ba kritika. Ema la'o loos, mas la'o la loos hotu. Balu hateke mak ha'u oin buis. Ha'u foti imi-nia buat ruma ne'e, imi haree oin buis. Labele, ita labele halo hanesan ne'e. Ema ne'ebé la'o loos, la mós la di'ak, hotu sira mak la di'ak. Ha'u la ko'alia, mas la bote ha'u naran ko'alia hasoru tiha imi. La presiza ha'u halo intervensaun. Baibain kedas ha'u ko'alia, la'ós agora mak ko'alia lae. Ha'u labele dehan, labele ko'alia, labele hatene netik ha'u dehan labele ko'alia. Só ha'u-nia xefe bankada ne'e, António Verdial mak bele hatete ha'u dehan labele ko'alia. Ita-boot sira ne'e koitadu, ita ne'e kuaze atu hanesan ne'e, ita mós bele hatete ha'u para ko'alia ne'e. Entaun labele kritika demais. Luta ba 2028 ukun fali. Obrigada, señora Prezidente. Tempu sei ema lalika. Balu haree ha'u ohin buis fali. Obrigada. Tuirmai, ha'u fó kedas tempu ba segunda vez, señór deputadu Antoninho Bianco. 1 minutu. Ho respeitu ba Prezidente, ho maluk sira iha ne'e. Ita tenke valoriza Parlamentu ne'e hanesan órgaun soberanu, hasai desizaun. Ita-nia ko'alia mós tenke ho kualidade, se lae ema iha, ita-nia maluk sira akompaña dehan ita ne'e hanesan de'it, ita ne'e ladún di'ak. Valoriza órgaun soberanu, ita halo diskusaun ne'e liga ba asuntu orsamentu jerál. Labele gaba malu aban-bainrua, aban-bainrua ukun ka la ukun, ne'e buat seluk ida. Tanba ne'e mak Prezidente sei bele fora da área kobertura ne'e para. La ba tida, ha'u hatete ne'e porque ha'u sentimentu pertense órgaun soberanu ne'e, valoriza órgaun ne'e através ko'alia buat ne'ebé ke loos, se loroloron mak mai manán, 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 manán. Ne'e halo saida, ne'e kampaña la'ós tempu ne'e. Ne'ebé hanesan ha'u fó-hatene. Kalau la keuntungan mós la ba tida. Ne'ebé la ba tida, maibé labele liga fali ba asuntu sira seluk. Tenke liga ba asuntu de debate orsamentu ne'e. Señór deputadu, deskulpa, señór deputadu David Dias Ximenes, ha'u fó pela segunda vez. Obrigadu, Prezidente. Ha'u atu husu de'it, señora Prezidente, para avalia situasaun ida-ne'e. Situasaun kalma hela, ita labele estimula fali konfuzaun iha ne'e, por favór. Muito obrigado, Prezidente. Sim, distintos deputados, a dignificação da instituição depende das atitudes ema ne'ebé iha nia laran. Ne'ebé ha'u prezide, mas ha'u la hatene deputadu ne'e atu ko'alia saida. Mais uma vez, tá bem? Ne'ebé ha'u ho respeitu tomak. Distintos deputados têm que ter uma distinta atitude, tá bem? Para ita entende malu, porque povu haree hela iha transmisaun direta. Ha'u la iha kompeténsia atu taka ita-boot sira-nia ibun. Ne'ebé dala ida tan ho respeitu tomak, a señora deputada Olinda, ha'u husu deskulpa, mas ha'u la fó ona pontu de orden. Ya. Tanba ohin hatete dehan nonook ne'e mós ha'u temi ba deputadu ida ne'e ha'u sala. Agora deputadu ida bá temi deputadu ida ha'u la hatene sala ka lae. Ne'ebé deskulpa, tempu la to'o para ita diskute, rejimentu sei mai para ita renova, ita haree iha ne'ebá sansaun saida mak tenke fó. Ne'ebé distintus deputadus. Governu nia tempu, espera, deixa ver, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove deputadus mak ko'alia, 10. Señór Primeiru-Ministru, tempu ita-boot sira-nian, ha'u la hatene. Iha balu ke ha'u bele fó kompeténsia instituisoens. Hanesan Komisaun da Funsaun Públika, ho sira seluk ne'ebé iha ne'e, halo favór, redistribui o tempu para bele to'o ba ita-boot sira hotu. Obrigadu, señór Primeiru-Ministru. Boa tarde ba señór Prezidente, señora Prezidente, señór Primeiru-Ministru, distintus deputadas ou deputadus sira. Ha'u atu informa, responde, fó informasaun ba señór deputadu Antoninho Bianco, liuliu kona-ba CNAU-AD nian, katak iha 2024, ita iha prosesu de aprovizionamentu 232 projetus, ne'ebé ba konkursu públiku 54, ba modalidade kotasaun 40 projetus, i ajuste diretu 138 projetus. Iha 2025, konkursu públiku 55 projetus, kotasaun 35, ajuste diretu 108 projetus, ne'e totál 430 projetus. Portantu, se ita haree 2024 to'o 2025, ita iha 430 projetus, ne'ebé konkluidu ona 316 projetus, ho valór 649.460.415,16 cêntimos, i projetus em curso, 84 projetus. Agora ita iha espetativa ida katak bele finaliza to'o dezembru tinan ida-ne'e, mais 30 pacotes. 30 pacotes ne'e, o valor 186 milhões 62.199. Portantu, se ida-ne'e mak ita dehan bele finaliza to'o dezembru, signifika katak valór kontratu to'o dezembru ne'e sei bele atinje 835 milhões 522.614 dólares ponto 16 cêntimos. Ne'e husi estimasaun projetu ne'ebé ke submete mai ne'e, o valór 1.096 milhões 911.681. Ne'e estimasaun ne'ebé mai husi donu projetu, maibé através do konkursu, ita bele to'o 800, sei to'o dezembru, hanesan ohin dehan 30 pacotes bele finaliza, dezembru ita bele ezekuta kontratu 835 milhões. Portantu, diferensa ne'e, tanba ne'e mak aprovizionamentu iha para atu halo prosesu sira-ne'e, ne'e ba aprovizionamentu. Agora, rekursus ADN, sin, ami enjeñeiru barak, no mós ita-nia funsionáriu administrativu mós iha, i tanba ne'e ami sei halo avaliasaun di'ak ou objetividade iha fulan dezembru ne'e para ita haree lala'ok ADN ne'e boot oinsá, atu tau tan ba iha munisípiu ka oinsá, ami sei haree ida-ne'e hodi di'ak. I ami mós iha akordu ida ho Obras Públikas Indonézia atu mai fó eleva kapasidade ami-nia enjeñeiru sira. Iha tinan oin ba to'o sira bele kapasita an hodi di'ak. Ida-ne'e mak ami tenta halo. Hanoin liu kona-ba ha'u-nia ajénsia ne'ebé tutela mai MPA, agora kona-ba seguransa aeroportu, sin. Ami simu mós informasaun ne'e, koordena ho Autoridade Aviasaun Sivíl, no mós Anatel, para haree situasaun ida-ne'e, atu rezolve oinsá para labele akontese tan iha futuru. Ami ha'u-nia parte mak ne'e, ha'u entrega fali ba señór Primeiru-Ministru, bele Ministru Ensinu Superiór atu responde kona-ba asuntu ANA nian. Obrigadu. Obrigadu, señora Prezidente, mak ho kompozisaun da meza respeita. Señór Primeiru-Ministru, ha'u-nia respeita. Señór Vise-Primeiru-Ministru, ha'u-nia respeita. Señores deputadus sira hotu, ha'u-nia respeita, no kolega membru governu tomak no audiénsia sira. Papél ANA ne'e atu garantia katak kursu sira loke iha universidade ne'e tenke tuir padraun ne'ebé iha. ANA iha kritéria 10, wainhira instituisaun sira atu loke sira-nia kursu sira, tantu universitáriu, tantu kursu sira ne'ebé eziste, ANA iha padraun 10 atu avaliasaun. Ida mak haree kurríkulu, tanba kurríkulu ne'e mak importante. Tanba ne'e mak ministériu halo ajustamentu ba padraun kurríkulu nasionál atu universidade no institutu sira bele uza. ANA halo avaliasaun ne'e la'ós profesór nasionais de'it lae. Konvida mós profesór internasionál sira atu sai avaliadór hodi halo avaliasaun ba kursu sira iha universidade no institutu sira. Iha tinan liubá ami, ha'u iha fatin ne'e duni, ha'u dehan kursu balu ami tenke taka. Tanba la tuir padraun ne'ebé iha, tenke taka. Universidade balu hakarak loke doutoramentu, la tuir padraun ne'ebé iha, haruka taka. Sira bele hirus, mas taka, se la tuir, labele taka. Tanba ne'e maka papél ANA nian importante tebes ba ensinu superiór sira iha Timor. Ita bele rasionaliza katak ita-nia universidade no institutu sira kualidade la iha, ne'e ita sala. Balu kualidade di'ak tebes. I estudante sira ne'ebé sira prodús ne'e, balu mós servisu iha ajénsia internasionál sira, iha ita-nia rain, mós iha rai seluk. Hanoin ida-ne'e maka ha'u-nia resposta, obrigadu barak. Obrigadu. Boa tarde ba Exelénsia Prezidente Parlamentu ho nia komponente meza, na'in deputadu sira, Exelénsia Primeiru-Ministru, ho kolega membru governu sira hotu, i audiénsia sira hotu. Ha'u bá langsung de'it iha instituisaun hira ne'ebé maka ohin ita-boot sira temi. Ha'u hahú husi CLN. CLN nesse momentu iha stock foos hira maka ita-boot sira ohin husu ne'e, stock foos ne'e, husi esportasaun, ho mós ho ita-nia foos lokál, ho importasaun, hamutuk sei iha 1580 tonelada. I fó kestaun ka haree kulit sira ne'ebé mak hola 2025, produtu husi munisípiu hotu-hotu, hamutuk 1876 tonelada. Ora, foos sira ne'ebé mak nesse momentu ita fó subsídiu, kuaze ba munisípiu 13 ne'e hotu, ho presu ne'ebé maka ita tanba subsídiu, fa'an hanesan 12 dólar e 50 sen. Ho 25 kilo kada kaut ida ka, ne'ebé maka hanesan ita-boot sira hotu-hotu hatene. Ora, mai fali husi sentru treinamentu husi Becora nian, até momentu agora, sentru formasaun Becora, iha 2024-25, hamutuk treinadór sira hamutuk 25 pessoas, i hetan tiha ona ita dehan katak formadór sira ho be sira tékniku sira ne'ebé maka iha bidang ida-idak nian, iha área oin-oin ne'e hamutuk 1276 pessoas. Agora, área ne'ebé, área ne'e maka iha mekániku, konstrusaun, otelaria, no mós eletrisidade. I ema sira-ne'e ba iha ne'ebé, barak hotu-hotu maka servisu hotu-hotu, ema pesan i ba servisu hotu ona. Iha rai-laran. Ba nesse momentu, iha na'in-sia mak bá tiha hela liur, iha mós ospitalidade, i entre sentru formasaun Becora hamutuk ho be sentru formasaun Tibar, sira na'in-rua ne'e mak halo formasaun lubuk ida ona. Hanesan sentru formasaun Tibar karik, sira iha treinu iha bidang enjeñaria, até polísia, FDTL, sira mós barak mak bá treinu iha ne'ebá. I servisu hamutuk mós ho nasaun hira-hira, embaixada, liuliu embaixada sira ne'ebé mak iha. Agora, sobre AIFAESA, ohin, komu diretora AIFAESA ne'e ona, para detalle di'ak liu, señora Prezidente, ne'e tanba buat ida tékniku tebetebes, ami dadus kompletu, ne'ebé ha'u husu permisaun husi diretora AIFAESA mak mai hato'o ó-nia relatóriu, saida de'it mak AIFAESA halo ona koordena husi be MECAE ne'e. Iha ne'e de'it. Maun, iha ne'e. Sobre AIFAESA nia servisu. Ba, langsung. Ó kaer ema hira ona, sasán saida mak haree la di'ak ó ka ó foti tiha, ó mak halo multa, ko'alia ba. Señora, por favór. Sin, dala ida tan obrigada ba oportunidade. Sua Exelénsia, Señór Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministrus, Prezidente Parlamentu Nasionál, ho nia estrutura tomak, elenku governativu sira, membrus do governu sira. Deskulpa, mai tarde uitoan. Tanba nia haree ba be ita-boot sira oin suar hela ba nia grogi. Se ita-boot sira hamnasa hanesan ne'e, nia bele tenang. Ne'ebé, halo favór. Sira kontente, Na'in deputadu sira kontente kuandu ita-boot ko'alia ho kalma, ho hamnasa. Hato'o ba servisu nian. Loos ka lae? Labele, ne'e peritu ne'e. Plenária, mas ohin dehan ona. Se presiza, ko'alia. Autorizasaun. Sin. Feto forte. Ita ajuda. Señora Diretora AIFAESA, fokus ba preokupasaun. Ita la'ós iha audiénsia, tá bem? Ne'e mak responde o que perguntaram. Halo favór. Sin, atu informa de'it, servisu AIFAESA nian durante períodu 2024, 25, inspesaun lubuk ida maka AIFAESA halo ona. Metas ne'ebé maka AIFAESA trasa ba 2025, maka atinje 4000 metas. Maibé, iha kuartu, ami konsege ultrapasa ona 4300, signifika katak metas ne'ebé maka AIFAESA trasa, ami konsege ultrapasa. Ho Orsamentu Jerál do Estadu 1.9, ba kategoria tolu, saláriu e vensimentu, bens de servisu, kapitál menór, sin. I ba fali iha ho rekursus ne'ebé maka limitadu, ami konsege hala'o servisu iha, sin, konsege hala'o servisu iha kapitál, kobre mós 13 munisípius, inklui Zona Espesiál RAEOA Oekusi, i área ne'ebé maka AIFAESA kobre maka área indústria, turizmu no komérsiu. I kuaze inspesaun boot liu iha área komérsiu. I konsege hetan ona sansaun ka koimas. AIFAESA loloos hatama reseitas, maibé AIFAESA mós halo infrasaun ba operadores ekonómikus sira ne'ebé maka la preenxe kritérius tuir dekretu-lei ne'ebé maka estabelesidu, dekretu-lei númeru 43, oinsá atu bele proteje konsumidór sira-nia direitu. Entaun, ami haree katak servisu sira ne'ebé mak boot liu maka iha área komérsiu, tuirmai maka área turístiku, no mós área indústria. I husi 2025, janeiru to'o agora, AIFAESA kobre ona koimas hamutuk 370 mil dólares amerikanu iha área tolu ne'e hotu. I iha operadores ekonómikus balun maka konsege selu koimas i mós selu koimas voluntáriu. Maibé ne'ebé maka la aseita ho desizaun ne'ebé maka AIFAESA fó, tenke rekorre ba Tribunál, Ministériu Públiku. I iha ona operadores ekonómikus karik iha por volta de 20 pessoas, ne'ebé mak agora ne'e prosesu iha hela Ministériu Públiku. Ba iha 2026, Orsamentu Jerál do Estadu ne'ebé maka alokadu 1.3 i hetan tan adisionál por volta 2.01 milhão. I ho orsamentu ne'ebé mak alokadu ba planu 2026, AIFAESA sei destaka hotu nia funsionáriu sira iha territóriu laran tomak. Tanba rekursu ne'ebé mak limitadu, ami hahú daudaun ho Zona Espesiál RAEOA iha tinan ida-ne'e, i tinan oin sei ba mós iha munisípiu ou zona iha rejiaun tolu ne'ebé maka sei kompleta iha tinan oin. I ami espera katak ho divulgasoens de informasoens ne'ebé maka iha, bele konsege redús mós koimas ba iha ita-nia operadores ekonómikus sira. Maibé importante ida maka hahú 2026, AIFAESA sei hahú estabelese laboratóriu ai-han, ita hahú ho laboratóriu ai-han tanba ida-ne'e fó impaktu ba konsumu umanu. Entaun, ida-ne'e mak sai prioridade importante iha 2026, prosesu sei hahú husi kedas depois de Orsamentu Jerál do Estadu aprovadu. Karik ida-ne'e mak ha'u presiza hato'o. Obrigada ba Exelénsia sira-nia atensaun. Obrigadu, Señora Prezidente, i ba distintu deputadu sira, nune'e maka ami-nia informasaun husi parte MECAE nian. Ami fó fila fali ba kolega sira seluk ne'ebé bele kompleta tan sujestaun ka ou question sira mai husi sira seluk. Por favór. Na'i Prezidente Parlamentu Nasionál i komponente da meza, Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, distintus deputadus, membrus do governu, i ba komunidade no funsionáriu públiku sira ne'ebé maka akompaña hela transmisaun ida-ne'e. Uluk nanain agradese, bele mai aprezenta iha ne'e liga ho saláriu i vensimentu. Antes ba resposta, karik permite ami hato'o uitoan pontus balu, hanu'usá mak ita bele bá to'o rasionalizasaun ou ohin iha kestoens ruma kona-ba redusaun de saláriu. Ami hakarak hato'o katak Komisaun Funsaun Públika, depois de ami-nia mandatu iha novembru 2023, ami simu kedas orientasoens sira atu bele aprezenta ba nonu governu liga ho reforma administrasaun públika. Tanba ne'e maka iha ekipa ida ne'ebé maka mai husi Ministériu das Finansas i Komisaun da Funsaun Públika, liuhusi despaxu Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru nian, ami hala'o kedas servisu lubuk ida para atu bele identifika liuliu tanba saida maka sempre iha krítikas liga ho atendimentu. Iha mós iha uma fukun ida-ne'e sempre krítikas kona-ba aumentu de funsionárius públikus i aumentu de saláriu. Ami hakarak hato'o ne'e katak depois de ekipa ida-ne'e servisu, ita nota katak ita-nia forsa de traballu aumenta hela de'it, inklui saláriu i vensimentu. Hahú husi 2015, menus husi 50 mil forsa de traballu. No mai iha 2020, hahú sa'e, sa'e rápidu tebetebes, i agora iha 70 mil resin. Enkuantu liga de'it ba funsionárius públikus, administrasaun públika, iha 65 mil resin. Ida-ne'e kauza ida ne'ebé primeiru mós tanba iha tinan barak nia laran ita la sentraliza rekrutamentu. Ministériu sira, liuliu funsionárius kazuais, no funsionárius ajente sira, rekruta direta husi liña ministeriál sira. Segundu, ita nota mós katak saláriu vensimentu hahú sa'e, i parese ke agora besik ona 500 milhões. Ida-ne'e mós, liuliu liga ho kestoens sira ohin, kestoens saláriu vensimentu tanba iha ministériu sira kuaze utiliza dekretu-lei no dekretu do governu lima, i lei de traballu sai hanesan baze ba kontratasaun tantu asesores, kazuais i sira ne'ebé mak termu sertu. Enkuantu funsionárius públikus permanente kontinua uza hela dekretu-lei númeru 24 de 2016, ne'ebé mak define klaramente saláriu ki'ik liu 115 i saláriu boot liu 742. Até ohin, funsionáriu hotu seidauk atinje saláriu ida aas liu 742. Maibé, kuandu ita kompara karik ho termu sertu, asesores no kazuais, iha diskrepánsia ne'ebé mak boot tebes. I nune'e, kuandu ita kompara funsionárius públikus ne'ebé mak kuaze 39 mil, kompara ho ajente kazuais ou asesores ne'ebé mak por volta de 22 mil, saláriu ne'e aas liu tiha funsionárius permanente. Ho hanoin ida-ne'e maka iha tinan ida-ne'e, liuliu iha tinan 2026, hanoin iha uma fukun ida-ne'e mós, parte rua, parte balu ne'ebé mak husi reforma ida-ne'e, ne'ebé ami aprezenta tiha ona, ida maka reforma obrigatóriu. No iha uma fukun ida-ne'e autoriza ona governu atu bele define tinan ba reforma obrigatóriu nian. Segundu pontu ne'ebé maka ami hakarak hato'o husi parte ida husi reforma ida-ne'e, maka ami ko'alia kona-ba rasionalizasaun de saláriu. Tanba sá mak ida-ne'e importante, tanba iha funsionáriu na'in-rua bele servisu iha administrasaun, servisu hanesan, ho papél ne'ebé mak hanesan, maibé kuandu ida asina ho termu, ho dekretu-lei 6/2015, termu sertu nian, No ida fali asina ho Dekretu-Lei 24/2016, sira na'in-rua iha saláriu ne'ebé mak mais diferente. Ida bele hetan 100 resin de'it, ou 204, se grau E, enkuantu ida seluk bele asina ho 400 por mês. Entaun, ita haree katak iha diskrepánsia entre funsionáriu na'in-rua ne'ebé maka servisu hanesan, maibé saláriu la hanesan tanba ida-idak utiliza dekretu-lei ne'ebé maka la hanesan. Iha parte liuliu mós instituisaun sira seluk, IP no EP, tanba sira iha autónomu para atu rekruta, iha mós definisoens saláriu vensimentu ne'ebé maka ida-idak define. Entaun, ita haree iha ne'e katak, wainhira sira servisu ne'ebé mak hanesan, podia ke sira iha mós tratamentu saláriu ne'ebé hanesan. Entaun, ba 2026, pontu importante ida maka ami ko'alia kona-ba rasionalizasaun de saláriu. Iha ne'e la hanoin dehan atu hatún saláriu. Maibé iha ne'e ita dehan katak se karik ou kontratadu ida ou kazuais ida kontrata karik ho 1000 ba leten, por ezemplu, ezemplu ida hanesan ne'e, podia ke nia bele rasionalizasaun saláriu ne'e, nia bele tun mai 500 ou bele tun mai 200, depende ba nia servisu. Ida-ne'e inklui mós ba IP, EP sira, inklui sentru reabilitasaun. Agora, dala barak mosu kestoens dehan durante ne'e servisu ida-ne'e komisaun ho finansa de'it. Na realidade, depois de ami estuda no halo analiza ba saláriu vensimentu, aprezenta ona iha Konsellu Ministru, hodi bele aprova montante hira mak ita halo rasionalizasaun. Iha ne'e, ba funsionárius permanente la iha redusaun. Buat ne'ebé mak redús, maka liuliu ba asesores, ba sira ne'ebé mak kontratu termu sertu, no sira ne'ebé mak kontratu kazuais. I servisu ida-ne'e iha fulan hira ba kotuk, ami servisu hamutuk ho liña ministeriais sira, inklui tantu IP no EP, ami hatudu ba kada instituisaun ida-idak sira-nia redusaun ne'e iha ne'ebé. Ami prontu hela atu servisu hamutuk ho sira nafatin, atu bele koloka fila fali, no bele haree oinsá maka bele monta fali sira-nia saláriu vensimentu. Iha rasionalizasaun ida-ne'e ita la hanoin dehan atu redús funsionáriu, maibé ita atu reajusta saláriu. Katak ida ne'ebé mak karik saláriu aas liu, nia bele reajusta tuir fali rejime jerál administrasaun públika nian. Tanba funsionáriu públiku sira permanente mais de 20 anos, iha difikuldade uitoan atu aumenta saláriu, maibé dala barak liu sira ne'ebé maka foin hahú, nia saláriu bele aas liu tiha fali funsionárius permanente ne'e. Entaun, ami bolu iha ne'e katak rasionalizasaun saláriu, i tanba ida-ne'e pela primeira vez ita halo rasionalizasaun no pela primeira vez ha'u hanoin saláriu ita redús to'o 1.1, ha'u hanoin ho Sua Exelénsia Señora Ministra Finansa ne'e, ami prontu hela atu bele jere situasaun ida-ne'e. No sei hela orsamentu ruma karik iha dotasaun todos governu, para atu haree se karik ikus mai sei mosu problemas ruma liga ho kontratasaun, ha'u hanoin katak ekipa rua ne'e, Komisaun Funsaun Públika ho Ministériu Finansa, sei prontu atu rezolve ho kada instituisaun ne'ebé maka iha problema karik iha saláriu i vensimentu. Obrigadu barak. Governo, já esgotou, ainda tem uns minutos, ita iha pedidu pontu de ordem, senhora deputada Maria Angélica Angelina Sarmento. Obrigada ba tempu, boa tarde ba ita hotu, tanba tempu ha'u lalais de'it, ba diretamente Ministériu Ensinu Superiór, kona-ba ona akreditasaun ne'e, ita-boot dehan katak kursu doutoramentu balu taka ona, mas ha'u haree agora universidade sira barak liu koopera ho universidade sira liuhusi kursu online de'it. Ne'ebé husu ita-boot sira, ida-ne'e ita-boot sira kontrola no avalia mós ka lae. Mezmu ke iha nivel, iha Timor-Leste ita-boot sira kursu balu taka, mas husi online ho universidade estranjeiru sira la'o, kontinua la'o, liuliu ba doutoramentu nian. Segundu ba CNC, ohin Komisaun Funsaun Públika esplika ona, mas ohin Proponente sira mós deside retira sira-nia proposta, espera katak bele iha koordenasaun ho Ministériu Finansas no Komisaun Funsaun Públika, tanba CNC nian ne'e la'ós atu aumenta salárius ba funsionárius foun ou kazuais, tanba sira la iha kazuais no mós asesór internasionál, mas sira husu para atu repoin de'it orsamentu salárius e vensimentus atu mantein ho ida tinan kotuk nian, la iha aumentu. Obrigada. Distintos deputados, ponto de ordem invoca que o regimento não faça perguntas. Ohin iha tempu ita-boot atu rejista ba halo perguntas, não quis. Ha'u husu deskulpa, mas ita tenke fit ho ita-ninia ferramenta. Tuirmai, señór deputadu Joaquim dos Santos, ha'u taka sala. Ha'u husik também sala, ne'e mak mai ita hotu haree hamutuk. Pontu de orden ba señór deputadu Joaquim dos Santos. Obrigadu, Prezidente. Ha'u invoka rejimentu 57 pontu F. Atu fó observasaun ida ba meza ninia prosesu be autoriza diretór sira ko'alia. Ita-nia rejimentu só bele admite membru do governu mak ko'alia ho deputadu. Ohin, ministru estatál atu fó ba autoridade sira ne'ebé iha level la hanesan diretór, atu fó informasaun ruma, meza dehan labele, labele. Entaun, hotu-hotu dehan labele. Entaun, ministru estatál esplika ho ninia kompeténsia i nia esplika duni. Nia domina ninia área. Agora mai fali ministru Kalbuadi ninian, nia la domina nia matéria. Husu fali diretór sira mak ko'alia. Ne'ebé, atu autoriza diretór sira ko'alia iha, ne'e tenke bazeia ba rejimentu. Sekretáriu Estadu, sim senhor, ministru, sim senhor. Se ministru la haluha karik buat ruma, konsulta ba nia diretór sira. La'ós haruka. Señór deputadu, ohin iha deputadus husu na'an aat sé mak haree AIFAESA. I agora, o ministru koordenadór labele haree ministériu hotu. Ne'ebé ha'u husu deskulpa, foi uma exceção que ha'u autoriza. Ya, tá bem? Ne'ebé, señór Primeiru-Ministru, ainda tem o resto do tempo de hoje para intervenção, por favor. Não, só para pedir que estamos a reger-nos demasiado por leis. Por causa da lei, não se pode, por causa aqui a diretora não é uma funcionária qualquer. Está numa agência tão importante que os senhores chamaram a atenção sobre isso. De forma que nós não podemos perceber tudo, podemos é controlar as atividades que estão a ser realizadas pelas agências. Assim como se entregamos ao presidente da Comissão de Função Pública, que não é diretor, e ele toma conta de toda a administração pública, por causa do tempo ele não falou de muita outra coisa. Há tantas, tantas, eu não digo lacunas, tantas irregularidades, como um elemento que trabalha comigo era diretor, trabalhava muito bem, mas porque o seu primo está a trabalhar, tem uma função superior, chama, vai para lá com licença sem vencimento e recebe um dinheiro maior, sem fazer nada. Portanto, estamos a corrigir isto tudo. Então, é que quando chamamos a Comissão de Função Pública, não quer dizer que não percebemos dos problemas. Assim como o AIFAESA, eu espero que concordem. Hoje também, em relação aos presidentes das autoridades municipais, se fôssemos a autorizar eles a falarem, em uma semana não teríamos tempo para falar com 13. Obrigado. Muito obrigado, senhor Primeiro-Ministro. Pela segunda vez, ainda temos a senhora deputada Nurima Ribeiro Alkatiri. Muito obrigada, senhora Presidente. Obrigada ba Prezidente Funsaun Públika ne'ebé esplika kona-ba razaun saida mak bele lori desizaun atu ko'a pedidu orsamentál ne'ebé mai husi Sentru Nasionál Reabilitasaun. Atu husu de'it para atu garante katak husi Sentru Nasionál Reabilitasaun no Ministériu Solidariedade iha informasaun klaru, no katak ida-ne'e sei la afeta ba servisu Sentru Nasionál Reabilitasaun durante tinan oin, tanba iha ema kliente barak ne'ebé presiza servisu ida-ne'e. Tanba durante audiénsia, ministra levanta hanesan posibilidade boot atu tenke para karik la iha aumentu ba saláriu, ba orsamentu ida-ne'e. Entaun, ne'e mak atu husu ida-ne'e de'it. Obrigada. Señór Primeiru-Ministru, sei iha tan ida ba ko'alia tiha, depois mak fó dala ida, bele? Tuirmai, señora deputada Helena Martins Belo, pela segunda vez. Obrigada. Ba segunda vez, ha'u-nia preokupasaun ne'ebé ha'u ne'e seidauk iha resposta. No ha'u hakarak iha Funsaun Públika bele karik providensia hela dadus detalladus, funsionárius kazuais ne'e ninia totalidade hira, asesór nasionál ho asesór internasionál, tanba ohin hatete katak mais de 22 mil ne'ebé ho saláriu sira ne'ebé boboot de'it. Kompara ho ita-nia funsionárius ne'ebé tinan barak sira servisu, maibé saláriu mínimu 115, másimu maka ohin 700 e tal. Obrigadu ba ida-ne'e. Señora deputada Helena, Komisaun Funsaun Públika relatóriu anuál lori mai iha ne'e ona. Mai ita debate iha ne'e, está aí. Se ita-boot la iha, ha'u foti ha'u-nia gabinete, ha'u fó ita-boot. Senhor deputado António Kalau, pela segunda vez. Primeira vez la iha ona, tanba ohin ita foti ha'u ret. Halo favór, senhor deputado António Kalau, pela segunda vez. Obrigadu, señora Prezidente. Ha'u-nia pergunta ida ba Prezidente Komisaun Funsaun Públika. Ohin hatete dehan saláriu sira ne'ebé maka problema iha instituisaun sira, sei hamutuk ho vise, sei hamutuk ho Ministra Finansa atu rezolve. Ne'e inklui problema alojamentu 50% ka lae? Tanba ohin señora Ministra la fó resposta ba ha'u-nia preokupasaun. Obrigadu. Señora Ministra, ha'u hanoin se ita mai responde hotu iha ne'e, ita halo audiénsia públika. Ha'u sujere, konvidem o membru do governu. Komisaun Funsaun Públika iha relatóriu anuál ne'ebé halo debate iha plenária ida-ne'e loron tomak. Eu não sei. Ou nunka tuir, não sei. Livru ha'u-nian, bele ha'u-nia gabinete ou ha'u tau iha biblioteka. Se deputadu sira hela, ha'u lembra ka fahe ba hotu. I próximo ano deve vir a Comissão da Função Pública esplika fali tan. Ne'ebé ita labele dramatiza situações, senhores deputados. Iha nia faze. Tanba instituisaun 14, ne'ebé sira lori sira relatóriu mai iha ne'e para halo debates. Dala ida tan, ne'e ka? Iha pontu de ordem de'it, ha'u fó ba señór David Ximenes, halo favór, 1 minuto. Muito obrigado, Presidente. Ita, vamos tentar entender que isto aqui debate orçamental. Para a gente fazer cobertura das despesas, vamos ter que discutir aquilo que está passando. Saida, preocupações sira-ne'e para cobrir com as receitas. Tan ne'e mak bolu dehan debate. Debate é argumentar contra a argumentação. Ida-ne'e. Muito obrigado, Presidente. Senhor Primeiro-Ministro, tempu ita-boot. Era só para responder à senhora Nurima Alkatiri que o presidente da Comissão da Função Pública disse que, quanto à questão do Centro de Reabilitação Nacional, juntamente com as finanças, irão ver como vão resolver isto, de forma que, se não percebeu porque falou em tétum, deve ser isso, deve ser por causa disso, mas era, se já explicou, não tinha razão de estar a levantar outra vez o problema. Quanto aos 50%, senhora Presidente, entrego à ministra. Di'ak, obrigada barak, Señora Prezidente, mós Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, distintu deputadu. Ha'u hanoin ha'u responde tiha ona dala rua ba perguntas ne'ebé mak distintu deputadu hatete. Katak ohin Prezidente Komisaun Funsaun Públika hatete ona kona-ba dekretu-lei sira ne'ebé maka fó afetasaun ba saláriu. Maibé ami mós toma em consideração dekretu-lei 84 ne'e, ami sei haree fila fali asuntu sira-ne'e hotu, liuliu dekretu sira ne'ebé ohin Komisaun Funsaun Públika hatete kona-ba saláriu. Ba deputada Helena nian, kona-ba númeru funsionáriu hotu-hotu ne'ebé mak governu iha, iha livru ne'e ami providensia ba Parlamentu, livru Elementus Informativus, volume 1, kona-ba funsionáriu ka ema hotu-hotu ne'ebé mak servisu asesór nasionál, internasionál, ne'ebé mak selu husi Orsamentu Jerál Estadu, iha livru ne'e. Obrigada barak. Muitíssimo obrigado ba governu. Distintus deputadus, la iha proposta, vamos à votação. Ita prepara ba vota ba Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba ADN nian, a favor 42, contra 0, abstenção 22, ne'ebé orsamentu ADN nian pasa. Ita hakat ba Ajénsia Promosaun de Investimentu e Esportasaun de Timor-Leste, IP. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba Agência de Desenvolvimento, não, Agência de Promoção de Investimento e Exportação de Timor-Leste, EP, a favor 42, contra 0, abstenção 22, ne'ebé orsamentu pasa. Ita prepara ba vota ba Agência Nacional para Avaliação e Acreditação, sorry, sorry, Agência Tecnologia de Informação e Comunicação, IP, TIC Timor. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação, a favor 42, contra 0, abstenção 22. Ne'e orsamentu ba TIC Timor pasa. Ne'ebé ita prepara ba vota ba Agência Nacional para Avaliação e Acreditação Académica, ANAAA. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba ANAAA, a favor 43, contra 0, abstenção 21. Hodi nune'e orsamentu ANAAA nian pasa. Ita prepara ba vota ba Arquivo e Museu de Resistência Timorense. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba Arquivo e Museu da Resistência Timorense, a favor 44, contra 0, abstenção 20. Ne'ebé orsamentu pasa. Ita hakat ba Arquivo Nacional de Timor-Leste. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu Arquivo Nacional, iha a favor 42, contra 0, abstenção 22, nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba Autoridade da Aviação Civil de Timor-Leste. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação, a favor 42, contra 0, abstenção 22. Ne'ebé Autoridade de Aviação Civil de Timor-Leste nia orsamentu pasa. Ita hakat ba AIFAESA. nia orsamentu. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba AIFAESA nia orsamentu: a favor 43, kontra 0, abstensaun 21. Ne'ebé orsamentu AIFAESA nian pasa. Ita prepara ba vota ba Autoridade Nacional de Comunicações. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Ba votasaun orsamentu ANC, a favor 43, kontra 0, abstensaun 21. Ne'ebé orsamentu ANC pasa. Ita prepara ba vota ba Autoridade Nacional de Petróleo. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba ANP ninia orsamentu: a favor 42, kontra 0, abstensaun 22. Ne'ebé ANP nia orsamentu pasa. Ita ba sentru, vota ba orsamentu Sentru Lojístiku Nasionál. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba CLN nia orsamentu: a favor 42, kontra 0, abstensaun 22. Ne'ebé orsamentu pasa. Ita prepara ba vota ba orsamentu do Centro Nacional Chega IP. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba CNC ninia orsamentu: a favor 44, kontra 0, abstensaun 20. Ne'ebé orsamentu CNC pasa. Ita prepara ba vota ba orsamentu do Centro Nacional de Emprego e Formação Profissional, IP. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba Centro Nacional de Emprego e Formação Profissional, IP: a favor 43, kontra 0, abstensaun 21. Hodi nune'e orsamentu pasa. Ita prepara ba vota ba Centro Nacional, deskulpa, Centro Nacional de Formação Profissional, Becora IP. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba orsamentu Centro Nacional de Formação Profissional Becora: a favor 43, kontra 0, abstensaun 21. Ne'ebé orsamentu pasa. Ita prepara ba vota ba Centro Nacional de Reabilitação. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba CNR nia orsamentu: a favor 43, kontra 0, abstensaun 21. Ne'ebé orsamentu pasa. Ita prepara ba vota ba Komisaun Antikorrupsaun. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba KAK nia orsamentu: a favor 42, kontra 0, abstensaun 22. Ne'ebé KAK nia orsamentu pasa. Ita ba vota ba Komisaun Nasionál, a Comissão da Função Pública. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba Komisaun Nasionál, Komisaun da Funsaun Públika, a favór 43, kontra 0, abstensaun 21, ne'ebé Komisaun Funsaun Públika nia orsamentu pasa. Ita prepara ba vota Komisaun Nasionál de Aprovizionamentu. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação: a favor, 42, kontra 0, abstensaun 22, ne'ebé CNA nia orsamentu pasa. Ita bá prepara ba vota ba Komisaun Nasionál de Eleisoens. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba CNE nia orsamentu: a favor 42, kontra 0, abstensaun 22, hodi nune'e orsamentu CNE pasa. Ita prepara ba vota ba Konsellu de Imprensa. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba Konsellu de Imprensa nia orsamentu: a favor 42, kontra 0, abstensaun 22, hodi nune'e orsamentu CI nian pasa. Muito obrigado, distintus deputadus. I ita atu molok tama ba Fundu das Infraestruturas, ha'u fó pontu de ordem ba señór deputadu Patrocínio dos Reis. Obrigadu, señora Prezidente. Ohin ha'u hakarak foti pontu de ordem, mas ha'u lakohi interrompe prosesu la'o hela. Ha'u hakarak halo defeza ida ba Vise-Primeiru-Ministru, tanba ohin dehan katak la domina matéria. Mas ha'u hakarak dehan katak deputadu sira ne'ebé ne'e mak la entende matéria ne'e maka tanba tantas vezes hahú husi jeneralidade, mai to'o espesialidade, pergunta mós mai husi deputadu ida de'it mak firme ida-ne'e maka obrigadu tenke haruka diretores fó esklaresimentu. I mós ne'e la'ós foin primeira vez, lejizlatura sira. Ba ita de'it, ba ita de'it, tanba ita-nia diskusaun Orsamentu Jerál Estadu ne'e ba povu tomak. Prontu, ita tenke rekoñese erru ne'e erru.